KKCA tiripi ahin pen pini sumsi karkli kaphejo a-Karbi arat do-an aphan hem arnam, Hemphu arnam, arnam pharo ahirjume hang pen nangtum kadokave aphan itum tiripi ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli along do, nangtum aphan nangpachechini ponji, kechengsi lake tiripi along manteng kedo dunmaiphu akehai Mondor Teron sir, alangliphan sitame Karbi Sar Poho pen karcho pon aphan chiningri-iklo. Alangli lo. Oh, ta, kardom. Hem arnam. Hem arnam. Pen adunthu, nangtum kadokave ta non abang chini nangpo, je Karbi Kurusar Chingrum Amei along non abang ke dun kongchun abang, kethirthip dun kongchun abang tiripi along dolo, lasi akehai Amit Ingti Kathar dunmaiphu KKCA tiripi along, alangliphan ta Karbi Sar Poho pen karcho pon aphansi chiningri. Kardom. Pen adunthu tiripi along nangchetongdunthu KKCA along klembangpi mate saikhi klembang, mena karkli kaphejo ajutang jubat pirthe adang along kapachanji aphuthak kabor-i kabor asai along kepeplengji aphan karjapthip abangpi Sangpi Promila Terangpi, alangliphan sitame Karbi Sar Poho pen karcho ponsi chiningri. Ala, pen. Adunthu ke, itum akurupo lo, kurusar lo, kurupo lo, kuru do-an aphan dak kethan kemum abangphu lo, Karbi Anglong adang thepi lapen angtan pen akuru aphan kang kethan kemum abangphu lo, lasi alangliphan kurupo pulo, ilitum akurupo Sarkuru Tisso, alangliphan ta puthot Karbi apoho ke-er pen le archo ponlonang. Hem arnam, Hemphu arnam. Ke non abang ke neli kipu dai abang ke sumsi KKCA arat do-an karkli kaphejo aphan isi birta keme do pusi pu, ining arongpik, Hemphu arnam ahirjume pen kaike ta ining arongsi do, kesung keboi do-an ta. Itum aphan Hemphu ilana bom, Mukrang ilana bom, sine pejok bomji, lapen nangrai bomji. Chethe dotik an, thangnat ta itum akesung keboi ave, arnam pen akerap thepik an. Si non abang ilitum aphan KKCA arat do-an aphan, itum amaiphu akongchun abang, saikhi bangpi atum birta keme mate isi Hemphu aphan ansose kengkam suri kapatebokdunji along isi akengkam kaike ta isi angthek asimbon ketheklongverji aphan alanglitum pen sai klem pon-iklo. Si ning arongpik alanglitum pen le labangso alam abang pangdak ponnang. Archo pon ta. To tangte ilitum akurupo Sarkuru Tisso, lapen ke ilitum along dolang, ilitum adunthu kongchun abang, adunthu abang pulo, alangli men Umit Ingti, lapen ke ilitum tiripi along nangtongdun Sangpi Promila Terangpi, lapen kadokave abangphu bangphi anta kardom pajir-iklo. Lasi non abang ke pini abang ke jasemet pet pen abang ke ilitum Karbi akhei chorkli chophejo atum aphan ilitum abong krok la KKCA along a-symbol do. Halaso a-symbol abang ke ilitum Karbi aron barim an ke ilitum bangso kedo aling kedam aling sitame nahok le dam sitame nangpadunkri lang, Hemphu arnam nangpadunkri lonang, Hemphu arnam nangparap lonang, kadokave laso ahirjume kehang kelong ponji aphan lasi isi a-badge bonailo, isi a-logo bonailo, lasi jasemet pet ke laso logo ingpu ponji, lake ilitum akurupo arideng, hongkep pen arideng pensi ingpu ponpo, lapen laso a-logo kangpu itum ahorbong abang ke ilitum a-badge chepabon tangte, anuttin chorkli chophejo a-Karbi atum hita alanglong kaita kerapdunverji aphan arnam ahirjume hang pensi alangli ingpu ponpo, lasi alangliphan kangpu pon aphansi arpu pi-iklo. La atre pen rong. Lahelo, non neli atum aphan paklang pon-ikpo, neli isi ning arongpiklo, lasi laso alogo mate itum best isi a signboard kaike ta chepabon melo, nohok le damnoi seta hithi kulat kedam aling sitame, lasi non nangtum, oi, kadokave along seta labangso abangke chepon-ik melo, lasi dak Tiripi along nangmuri ta nangtum ta lo-ikpo, lasi non abangke neli ingpuponpo ho, kosonlo ne lang pamelo na. Hem hem arnam. Ja lapulo ya. Ja lahelo. La non lahelo, pini kangpupon abangke. Nelitum labangso kangpupon pen abangke KKCA isi a-base lo. Lake isi keklem apun achak kechok atum an madu sitame long-ikpo, nangtum non 16 September ahut bangphutin ta base kedo-etji aphan dak KKCA Tiripi along nanghumri-iknon, lapen nelitum a-phone number dun maiphu, lapen kongchunbang, lapen Tiripi akurupo, lapen maiphu do-an, nelitum social media, Facebook, WhatsApp, KKCA YouTube channel, KKCA Facebook, KKCA Instagram, KKCA Twitter, lahai along website along tame KKCA website along labangso logo aputhak nelitum pini pen nelitum launch ponpo, ingpuponpo, kadokave ta nanghumri-iknon, lapen neli ahin pen pini kangpupon abangke, la abangke ingpupon-iklo.